namely no kai tor no no hamre khai teng te chuba thung bible chuno sawo je jaga no ko kase thango aja ko kai hamre khai de ni ji to biri saigir no biri pro je jaga no no ya sa ya abno ya khuni ha de sari kabori ke tini amno khanja jak ang ji sinu mui sawo karam bible chuno abo samaba pade ang bana bai ke sengnai ang kisa ang hai legnai pulang bible pornai ablo suri sengnai ablo yaglo gan usap namui siklar no sala siklar no da buri rok ya boktiar tungtung joto je sikla 40 bosor kaya esen dia road bote amni yaglo ang ba 10 ba 15 minute kajun kokno share khainai ab haike singnai taila so anuk ni bage ang khorsana sunung nukung tai anuk ni bage tai sini bage tai bebak ani bage surna bage ang lasang jora na bage tajem boktiar tungtung ang renai ga ang pornai Hebrew 1 ni 6 7 8 no ang pornai 3 ta bas na do Hebrew 1 na kadi 1 riya na 2 ni 6